זאגט די הייליגע תורה, ליל שישי לערנט מען נאר תורה, 26 פסוקים, און מען גייט יעצט לך לך ליל שישי. מען האלט יעצט אינמיטן דארטן ווי אברהם מיט לוט פילן עס איז נישטא קיין פלאץ געהעריג פאר אלע ביידע, מיט אלע פאסטוכער און אלע בהמות וכו' וכו'. ויהי ריב, און ס'האט אנגעהויבן צו ווערן א קריג בין רועי מקנה אברהם צווישן די פאסטוכער פון מקנה אברהם ובין רועי מקנה לוט און צווישן די פאסטוכער פון די מקנה לוט והכנעני והפריזי אז יושב בארץ, דעמאלטס איז נאכנישט געווען דאס אז ס'איז געווען ארץ ישראל, ס'איז געווען די כנענים און די פריזים האבן occupied דעמאלטס דאס לאנד, והוות מתיתא און ס'איז געווען א קריג בין רעים בעירה דאברהם ובין רעים בעירה דלוט, וכנענא ופריזאה בכן יתיב בארעא זיי האבן זיך געוואוינט אין לאנד. ויאמר אברהם, און אברהם זאגט אל לוט, אל נא תהי מריבה ביני וביניך, לאמיר נישט האבן fight צווישן איך און דיך, ובין רועי ובין רועיך, צווישן מיינע פאסטוכער און דיינע פאסטוכער, פארוואס? כי אנשים אחים אנחנו, אונז זעמיר family, אונז זעמיר ברידערס, אונז זעמיר cousins. אמר אברהם ללוט, אברהם זאגט פאר לוט, לא כאן תהא מתיתא, ס'איז נישט קיין גוטס אז מ'זאל האבן fights ביני וביניך צווישן מיר און דיר, ובין רעותי ובין רעותיך צווישן מיינע פאסטוכער און דיינע פאסטוכער, הרי גוברין אחין אנחנו, אונז זעמיר ברידערליכע. ברידערליכע מענטשן. הלא כל הארץ לפניך, געב א קוק דאס גאנצע לאנד אין front פון דיך. הפרד נא מעלי, דו separate זיך פון מיך. אם השמאל, מיר מאכן א פשרה, איך וועל גיין, אז דו וועסט גיין לינקס, ואימינה, איך וועל זיין רעכטס. ואם הימין, אויב וועסט גיין רעכטס, ואשמאילה, איך וועל גיין לינקס. הלא כל ארעא קדמך אתפריש כעמא מלותי, אם את לצפונא, יא, רעכט צפון זייט, ווייל צפון איז די לינקע זייט, so ער רופט עס די צפונא. און לדרומא, גיי איך אריין אויף די דרום, זעסטו די תרגום טייטשט עס איבער שוין אויפן דרום, אויף די רעכטע זייט איז דרום. ואם את לדרומא אנא לצפונא. וישא לוט את עיניו, און לוט האט אויפגעהויבן זיינע אויגן וירא און ער קוקט ארום און ער זעט את כל כיכר הירדן, די פלאץ וואס הייסט כיכר, די כיכר איז געווען א פלאכע פלאץ דארטן, כי כולה משקה, ס'איז פול מיט water, ס'איז זייער, וויאזוי הייסט עס, מ'זעט ס'דא וואסער וואס גיסט אהין אהער, וויאזוי? זומפיג? נישט זומפיג, ס'איז גוט, ס'איז, יא, ס'איז, כ'וועל מיר דערמאנען באלד, אבער דאס איז געווען א beautiful פלאץ, ס'איז געווען פול מיט גערטנער, שיינע גראז, שיינע ביימער האבן געוואקסן דארטן, ס'איז געווען וואסער access געהעריג, זאגט די פסוק לפני שחת השם, דאס איז נאך געווען פאר די אייבערשטער האט פארטיליגט דאס פלאץ, את סדום ואת עמורה, כגן השם איז עס געווען אזוי ווי די גארטן פונעם אייבערשטן כארץ מצרים, אזוי ווי אין ארץ מצרים איז געווען באוואקסן אלעס און עס איז געווען אלעס אזוי שיין, בואכה צוער. ביז דו קומסט נישט דא צוער, יענע גאנצע געגנט איז געווען זייער זייער גוט פאר די בהמות זאלן קענען קומען עסן דארטן פון די תבואה און פון די און פון די גראז, ממילא איז א גוטע פלאץ. איז זקף לוט את עיניו, לוט האט אויפגעהויבן זיינע אויגן, וחזה און ער האט געזען את כל מישר ירדנא, מישר הייסט א straight place, געזען די גאנצע פלעצער פון די ירדן דארטן, הרי כולה בית שקיא, אלעס ס'איז פול מיט וואסער קומט אן דארטן, דאס זאגט די פסוק קדם לכבה את ה' את סדום ואת עמורה, דאס איז נאך געווען פאר די אייבערשטער האט אונטערגעברענגט דעם סדום ואת עמורה, עס איז געווען כגנצו לה' אזוי ווי די גארטן פונעם אייבערשטן כארעא דמצרים מטא לצוער ביז צוער, ויבחר לו לוט, און לוט האט אויסדערוועלט את כל כיכר הירדן, די גאנצע פלוין פון ירדן, געדענקסט ווי אלון המורה די פלוין פון ממרא? פלוין, אין ענגליש הייסט עס plain. Plain מיינט א גראדע פלאץ. די rain אין Spain grows mainly on the plain. Plain איז א א גראדע פלאץ. אין אידיש זאגט מען די פלוין, די פלוין פון ממרא. די פלוין, די פלוין איז איז אסאך דא דאס צו זען אין די תרגום כיכר טייטשט ער אויך דא די זעלבע זאך ווי זי טייטשט ביי אלון הממרא. כיכר הירדן, די גאנצע די פלוין פון ירדן, ויסע לוט מקדם, און לוט איז געפארן פון קדם, ויפרדו איש מעל אחיו, זיי האבן זיך געזעגנט און געזאגט okay, we gotta go on on our own life. ובחר ליה לוט, און לוט האט, ובחר ליה לוט, און לוט האט אויסגעוועלט את כל מישר ירדנא, די גאנצע straight פלאץ פון ירדנא, דאס איז נאכאמאל די מישר, יא, פריער האט ער אויך געזאגט מישר? מישר ירדן, אין די זעלבע פלאץ, יא. און נטה לוט בקדמיתא ויתפרשו כבר מלוות אחוי, זיי האבן זיך, זיי האבן זיך separated צווישן איינעם פון צווייטן. אברהם ישב בארץ כנען, אברהם איז געזיצן אין ארץ כנען, ולוט ישב בערי הכיכר, ויאהל עד סדום, און האט אויסגעשפרייט, עס האט זיך, ער האט זיך באזעצט דארטן און געמאכט פאר זיינע קנעכט און פאר זיינע פאסטוכער, פאר אלע חברה, האט מען אנגעשטעלט tents ארום און ארום, אזוי ווי האט ער זיך ארומגעשפרייט דארטן. ביז שטאט סדום. אברהם יסב בארעא דכנען, ולוט יסב בקרבי משרע, בקרבי איז א קרית יואל, קרבי, בערי, אין די שטעטעלעך משרע, ופרס און האט זיך אויסגעשפרייט עד סדום ביז סדום. ואנשי סדום, זאגט די פסוק זאלסטו וויסן אז די מענטשן פון סדום, רעים וחטאים, זענען געווען שלעכט און זינדיג לה' מאוד, צום אייבערשטן זייער שטארק. so רשי, קוק אריין ווען רשי זאגט רעים בגופם, זיי געווען שלעכט מיט זייער גוף, וחטאים, און זינדיג בממונם מיט זייערע זינד, מיט זייערע געלט. עס איז גע base ט אויף א גמרא, אויף די משניות, די גמרא זאגט אז דאס מיינט עס. אבער ס'דא א אנדערע ברייתא וואס זאגט פארקערט, אז די רעים איז געווען מיט זייער געלט, וחטאים איז געווען מיט זייער גוף. so זאגט ער ואנשים בסדום, די תרגום טייטשט אזוי ווי די ברייתא. בישין בממונן וחייבין בגבייתהון, קדם לשם לחדא, זייער שטארק. והשם אמר אל אברהם, און דער אייבערשטער זאגט פאר אברהם, אחרי הפרד לוט מעמו, נאכדעם וואס ער האט זיך שוין אפגעטיילט פון לוט פון אים, שא נא עיניך וראה, הייב אויף דיין אויגן און זע, מן המקום אשר אתה שם, פון די פלאץ וואו דו ביסט דארטן, צפונה ונגבה וקדמה וימה, אונז האבן שוין געלערנט אין זוהר אביסל א טיפערע פשט אין דעם, אבער פשוט פשט איז דאס, קוק ארום, קוק ארום רעכטס און לינקס, גיי אהין, קוק ארום צו זען די לאנד וואס איך גיי דיך געבן, קוק אויף ארץ ישראל, איז דיין ערשטע בליק פון א פערספעקטיוו פון דאס גייט זיין אין דיין לאנד. והשם אמר לאברהם בתר דאתפרש לוט מעמיה, זקוף כען עינך וראה, הייב אויף דיין אויגן קוק, מן אתרא דאת תמן לצפונא ולדרומא ולמדינך ולמערבא, קוק ארום, כי את כל הארץ, דאס גאנצע לאנד אשר אתה רואה וואס דו זעסט, לך אתננה פאר דיר וועל איך געבן, ולזרעך און פאר דיינע קינדער עד עולם פאר אייביג. הרי את כל ארעא די את חזי, דאס גאנצע לאנד וואס דו זעסט, לך אתננה, וועל איך געבן פאר דיר, ולבנך עד עלמא פאר דיינע קינדער ביז אייביג, ושמתי את זרעך כעפר הארץ, און איך וועל, איך וועל, איך וועל לייגן, איך וועל, איך וועל, איך וועל מאכן דיינע קינדער זאלן זיין אזויפיל, אזוי, אזא צאל כעפר הארץ, אזוי ווי די שטויב פון די ערד, אשר אם יוכל איש למנות את עפר הארץ, אויב איז דא א מענטש וואס קען ציילן די, דו קענסט איינער וואס קען ציילן אלע זאמד פון די ערד? אויב איז דא איינער וואס קען ציילן, גם זרעך ימנה, וועט ער אויך קענען ציילן זיינע קינדער אזוי. אבער קוק ווי די תרגום טייטשט עס, תרגום זאגט די געדרינגנקייט פון דעם, והשב ית בנך סגיאין כעפרא דארעא, איך וועל האבן דיינע קינדער זאלן זיין אזוי ווי כעפר הארץ כעפרא דארעא, כמה דלית אפשר ליה, ווייל אזוי ווי א מענטש קען נישט ציילן למימנא ית עפרא דארעא, די א מענטש קען נישט ציילן די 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 שטויב פון ערד, אף בנך לא יתמנו, אזוי דיינע קינדער וועלן אויך נישט קענען ציילן. קום, התהלך בארץ לארכה ולרחבה, הייב דיך אויף און שפאציר אביסל, מאך דיך comfortable, גיי ארום רעכטס, גיי ארום לינקס, רשי זאגט זיי עס קונה, זיי קונה דאס לאנד, גיי ארום אזא קונה זיין, כי לך אתננה ווייל פאר דיר גיי איך עס געבן, קום הלוך בארעא לארכה ולפסיעה, ס'איז די לענג און די ברייט, הרי לך אתננה, איך געב עס פאר דיר. ויעל אברהם, און אברהם האט זיך אנגעהויבן טאקע צו געצעלטן דארט און set ן up tents, ויבא, און ער איז אנגעקומען וישב און האט זיך באזעצט באלוני ממרא, און געדענקסט וואס די תרגום געטייטשט אלון, די פלוין, משרי, די גראדע פלאץ, וישב באלוני ממרא, די פלוין פון ממרא, אשר בחברון, ס'איז געווען א מענטש וואס האט געהייסן ממרא, געווען א אמורי, און דער ממרא האט גע own ט דאס פלאץ דארטן אין שטאט חברון, ער האט זיך דארטן באזעצט, ויבן שם מזבח לה', און דארטן האט ער געבויט א מזבח פארן אייבערשטן, ופרש אברהם, אברהם האט זיך פארשפרייט, ועשה איז אנגעקומען, ויסב האט זיך באזעצט במישרי ממרא, אין די פלוין פון ממרא די בחברון וואס איז אין חברון, ובנה תמן און דארטן האט ער געבויט מטבחה, א מזבח קדם השם פארן אייבערשטן. ויהי. זאגט די פסוק יעצט אז דאס איז געווען דעמאלטס, יעדע געגנט האט מען געהאט קעניגן, ס'איז געווען א קליינע לאנדעלע דא א קעניג, א קליינע לאנד א קעניג, א קליינע קעניג, אלעס איז געווען אזוי ווי היינט קענסט פארשטיין ס'דא governors מיט but דעמאלטס איז געווען א קעניג וואס האט גע own ט פאר דעם פלאץ, און ס'איז געווען אויך דעמאלטס נאך געווען די צייטן וואס זענען געווען די ריזן זענען געווען, ס'איז געווען א אנדערע מין פערספעקטיוו בכלל פון די מענטשן וואס זענען געווען דעמאלטס דארט, so ס'איז געווען דעמאלטס יעדע געגנט האט געהאט א קעניג, און דער פסוק גייט אויסרעכענען אלע קעניגן ווער ס'האט געקעניגט אויף יעדן פלאץ, און נאכדעם איז געשען וואס איז געשען, ויהי ס'איז געווען בימי אמרפל, אין די צייטן פון אמרפל, ווער איז אמרפל? מען קוקט אריין אין רשי, רשי זאגט אז אמרפל איז געווען נישט מער ווי ווייניגער ווי אונזער אלעמען באקאנטן נמרוד. פארוואס האט מען גערופן אמרפל? ווייל ער האט געהייסן, ער איז געווען דער וואס האט אריינגעווארפן אברהם אין שאמר לאברהם פול אריין אין גיי אריין אין כבשן האש, אמר פול, אמר פול, אמר פול, ער האט געזאגט גיי אריין, ער האט געהאט די guts געזאגט פאר אברהם אריין צו אריינווארפן אין דאס, האט מען אים שוין געגעבן די nickname אמרפל, ער איז דער וואס האט געווארפן אריין. אמרפל, מלך שנער, עס איז געווען דער קעניג פון שנער. אריוך, מלך אלסר, כדרלעומר, מלך עילם, ותידל, מלך גוים. גוים איז געווען א פלאץ וואס האט געהייסן גוים פארוואס? ווייל ס'איז געווען א melting pot. ווי אסאך פעלקער זענען זיך צוזאמגעקומען דארטן, האט מען עס גערופן פעלקער, דאס איז געווען גוים. און און זעהן די תרגום ווי זיי טייטשן, והא ביום אמרפל מלכא דבבל, מלך שנער איז געווען בבל, אריוך מלכא דאלוסר, כדרלעומר מלכא דעילם, ותדל מלכא דעממון, די פלאץ ווי די פעלקער קומען זיך צוזאם. און אז אריינקוקן רש"י ברענגט ער אראפ different פלעצער פון ווי פארוואס אלע האבן געהאט אזעלכע נעמען. די נעמען זענען נישט געווען זייערע נעמען, זיי זענען געווען אזוי ווי nicknames, אזוי ווי אמרפל געהייסן אמרפל האט גענעמט, בירא, זעהן די נעקסטע פסוק. עשו מלחמה, זיי האבן די מלכים האבן געטון מלחמות מיט וועמען? מיט את ברע מלך סדום, סדום'ס קעניג געהייסן ברע, ואת בירשע מלך עמורה, רש"י זאגט די נעמען זענען געווען ברע געווען רע לשמים ורע לבריות, איז געווען אזא famous מיט זיין שלעכטיקייט, האט מען אים געגעבן די נאמען ברע, אפילו ער איז געווען evil, Mister Evil. בירשע איז געווען ווייל עס איז ווען עס איז געווארן העכער אין זייערע רשעות. שינאב איז געווען א שונא אביו שבשמים זאגט רש"י, שינאב מלך אדמה ושם עבר מלך צבוים, זאגט ער שם עבר לעוף, זאגט רש"י, ער האט געמאכט א עבר צו פליען, ס'דא וואס זאגן אז זיי האבן שוין געהאט technology דעמאלטס, אז ער איז שוין געגאנגען היו, ער איז געפלויגן ארויף כדי צו קענען דא איבערקליגן, צו כאילו אזוי ווי זיי האבן אלע געוואלט ווידערשפעניגן דעם אייבערשטן, זיי האבן געהאט מלחמה האלטן מיט די אייבערשטן, שם עבר מלכא דצבוים, יא, מלך צבוים, און מלך בלע, די קעניג פון בלע הוא צוער, מלך בלע הוא צוער. די קעניג פון שטאט בלע וואס דאס איז צוער. סדורי קרבו, קרבו, מען האט געמאכט א קריג, זיי האבן מסדר געווען און ברע מלכא דסדום, די ברע דאס מלך סדום, און בירשע מלכא דעמורה, שינאב מלכא דאדמה, ושם עבר מלכא דצבוים, און מלכא דבלע הוא צוער. כל אלה חברו אל עמק השידים, אלע זענען אנגעקומען צו די עמק השידים, וואס איז געווען, די טיפענישן דארטן איז געווען, שידים, פול מיט פעלדער, שדה, שדי, פול מיט פעלדער געווען דארטן, זאגט די תורה היא ים המלח, אין די future איז דאס געווען די פלאץ וואס איז געווארן ים המלח, so דאס וואס איז דארטן געווען פול מיט פעלדער איז היינט א Dead Sea, עס איז געשען דארטן, כל אינון אתכנסו, אלע האבן זיך צוזאמען גענומען, אתכנשי, אתכנשי מיינט צוזאמקומען, אתכנסת, כנסת, כנסת ישראל, צוזאמקום, congregate, congregation, מיינט צו זאגן, אתכנשו, אלע האבן זיך צוזאמגענומען למישר חקלייא, again מישר, אונז ווייסן שוין יעדער וואס מיינט מישר, די גראדע פלאץ חקלייא פון די פעלדער וואס זענען געווען דארטן, היא אתר ימא דמלחא, זאגט די תורה אז דאס איז די פלאץ ווי עס איז ים המלח היינט. שתים עשרה שנה עבדו את כדרלעומר, 12 יאר זענען געווען אונטערטעניג זיי האבן געדינט דעם כדרלעומר, און 13 שנה מרדו און 13 יאר האבן זיי געווידערשפעניגט. די פינף קעניגן האבן געווידערשפעניגט. תרתי עשר שנין פלחו יד כדרלעומר, האבן זיי געדינט כדרלעומר, ותלת עשרה שנה מרדו האבן זיי מורד געווען. ובארבע עשרה שנה, אין די פערצנסטע יאר, בא כדרלעומר, איז געקומען כדרלעומר, והמלכים אשר איתו, און די קעניגן, די וואס מ'פריער, אלע דריי קעניגן וואס מ'האט פריער גערעדט, וואס זענען געווען מיט אים, ויכו, און זיי האבן געשלאגן אויפן וועג, האבן זיי צעקלאפט און געהארגעט את הרפאים, די ריזן, די ריזן, בעשתרות קרניים, וואס האבן געוואוינט אין עשתרות קרניים, ואת הזוזים, די זוזים זענען געווען שטארקע חברה, בהאם, אין שטאט האם, און דאס איז געווען אין קראאטיע, אין א פיצי שטאט, וואס האט געהייסן? חאם. ס'איז געווען א פיצי שטאט, די קלענסטע שטאט, עס הייסט חאם. so זעט אויס אפשר גענעמט נאך די האם. דאס איז א אלטע, ס'איז גאר אלטע שטאט. די smallest town in the world הייסט עס. ס'איז צוויי גאסן, בהאם, האם. I guess זיי האבן קיינמאל נישט געהערט פון טאהש פארדעם, but but עס איז געווען א עס איז א שטאט, ס'איז א town, האם. ואת האימים בשוה קריתים. און אימים איז אויכעט א שרעק אנווארפן, scary מענטשן וואס האבן געוואוינט אין שווה קריתים. ובארבע עשר שנה אין די פערצנטע יאר אתא כדרלעומר ומלכיא דעמיה מיט די קעניגן פון אים, ומחו זיי האבן געפייט ית גברייא די גיבורים דבעשתרות קרנים, וית תקיפיא און די שטארקע דבהמתא פון חם, וית אמתני און די scary חברה דבשווה קריתים, ואת החורי און די פאלק חורי בהררם אין זייער בארג שעיר עד איל פארן ביז צום גראדן פלאץ די plain פון פארן, אשר על המדבר וואס איז נעבן די מדבר, ית חוראי, איז חוראי, די די בתראי די שעיר וואס איז די mountain פון שעיר, עד מישר פארן ביז די גלייכע פלאץ די plain פון פארן, דסמיך על מדברא וואס איז געווען נעבן די מדבר, וישובו, און זיי האבן זיך צוריק געקערט, ויבואו, זיי זענען אנגעקומען אל עין משפט צו די פלאץ דער אויך דער גראדן פלאץ, די plain פון משפט, פארוואס הייסט עס עין משפט? ווייל עס איז דא צוויי פשטים, איינס איז ווייל דארטן ווען מען געדארפט האבן מאכן justice, איז מען דארטן געזען א גראדע פלאץ האט מען אויסגעשטעלט דארטן די גאנצע די judge די court system איז געווען דארטן, און נאכדעם וואס זאגן שפעטער ווען ווען מען האט עס גערופן איין משפט שפעטער ווייל דארטן האבן נאך ווען ווען מען געדארפט רשי קוקט אריין שעתידין משה ואהרן לשפט שם ווייל עסקה עושה עין והם מים מריבה, דאס איז געווען מים מריבה, so רופט מען עס אזוי. ווייל די פשוט פשט איז אז דארטן איז געווען די משפט און מען פלעגט מאכן די יענע לענדער פלעגן דארט מאכן די משפט. הוא קדש ויכו און זיי האבן געשלאגן אויסגעהארגעט את כל שדה העמלקי, די גאנצע פעלד וועלכע האט שפעטער געהייסן שדה העמלקי, עמלק איז נאך נישט געבוירן דעמאלטס, but ווען מען ציילט ווען יעצט דא זאגט מען שוין ווי עס הייסט שפעטער, וגם את האמורי היושב, און אויך דער אמורי וואס זיצט בחצצון תמר, ווי איז חצצון תמר? ווער איז געווען ארץ ישראל אמאל אין עין גדי? זעהן וואס תרגום זאגט, וסבו, און זיי האבן זיך צוריק געקערט, ועשו זענען אנגעקומען, ועשו זענען אנגעקומען למישר פלג דינה, צו די גראדע פלאץ פון פלג דינה וואס איז עין משפט, הוא רקם, ומחו ית כל חקלי עמלקאה, און זיי האבן אויסגעהארגעט די גאנצע פלאץ דארטן וואס האט געהייסן שדה עמלק, די פעלד פון עמלק, ואף ית האמוראי, און אויך דער אמורי, דער יתיב וואס זיצט, ווי? בעין גדי. תרגום רופט עס אן עין גדי. ויצא מלך סדום ומלך עמורה ומלך אדמה ומלך צבוים ומלך בלע הוא צוער ויערכו אתם מלחמה בעמק השידים איז ארויסגעגאנגען די קעניג זענען ארויסגעגאנגען די אלע קעניגן און זיי האבן מלחמה געהאלטן געפירט א מלחמה מיט די פיר מלכים בעמק השידים מיט די עמק השידים און אין פאקט מלכא דסדום ומלכא דעמורה ומלכא דאדמה ומלכא דצבוים ומלכא דבלע הוא צוער איז דרי עמו און קרוב האבן מסדר געווען איינער דעם צווייטן א מלחמה במשך חקליו אויף די אויפן plain פון די fields. איז כדרלעומר מלך עילם, דער כדרלעומר מיט כדרלעומר דער קעניג פון עילם, ותידעל מלך גוים, ואמרפל מלך שנער, ואריוך מלך אלסר, ארבעה מלכים את החמשה פיר קעניגן מיט די פינף קעניגן. כדרלעומר מלכא דעילם, תידעל מלכא דעמם, אמרפל מלכא דבבל, אריוך מלכא דאלסר, ארבעה מלכין לקבל חמשה, חמשה, חמסה, ווען דו הערסט די אראבער זאגן חמסה, מיט אזא הענט, איז ווייל ס'איז פינף, חמשה, עס קומט פון די ווארט חמשה, חמסה, פינף. so דא זעסטו די בעמק השידים, אין דער פלאץ וועלכע האט געהייסן עמק השידים, די טאל פון פעלדער, בארות בארות חמר, בארות בארות מיינט צו זאגן ברינען איז בארה, אזוי ווי באר, בארות בארות, עס איז מער די ענגלישע version פון ברינעמעס, ברינעמעס חמר, וואס איז וואס הייסט חמר? מען פלעגט מאכן ליים פון דארט, מען פלעגט מאכן clay, מען האט גענומען דארטן, ס'איז געווען ערד וואס מען האט געמאכט פון דעם ציגל ליים, און ס'איז וינסו מלך סדום ועמורה ויפלו שמה, און דער מלך סדום ועמורה, דער קעניג פון סדום און דער קעניג פון עמורה זענען אנטלאפן, ויפלו שמה זענען דארטן אריינגעפאלן אין די ברינעמעס, והנשארים הרה נסו, און די איבערגעבליבענע דריי קעניגן זענען אנטלאפן צו א בארג. ומשך חקליו, און די plain פון חקליו פון די פעלדער, בארין בארין מסכן חמרה, האט געהאט דארטן גריבער און גריבער אנגעפולט מיט די חמר, מיט די ליים, וירקו מלכא דסדום ועמורה, וירקו, און זענען אנטלאפן דארטן די מלך פון סדום ועמורה, ונפלו אתם זענען אריינגעפאלן דארטן, און די אשתארי, די אלע איבערגעבליבענע לטירה הרקו זענען געלאפן צום בארג. ויקחו את כל רכוש סדום ועמורה, און די פיר מלכים האבן גענומען אלע פארמעגן, די גאנצע פארמעגן פון סדום ועמורה, ואת כל אכלם, און אלע זייערע אלע עסנווארג, וילכו, און זיי זענען אוועקגעגאנגען, ושבו, זיי האבן גענומען ית כל קנינא דסדום ועמורה, אלע פארמעגן פון סדום ועמורה, וית כל מאכליהון, זייער מאכלים, ואזלו, און זענען זיך געגאנגען, ויקחו את לוט. את לוט ואת רכושו, זיי האבן גענומען אויך דעם לוט און זיין פארמעגן, because זיי זענען געווען דארטן, געדענקסט, זיי זענען, ער איז געווען trapped דארטן, because ער איז געווען אין סדום. בן אחי אברהם, דער זון פון דער ברודער פון אברהם וואס האט געהייסן הרן, וילכו און זענען געגאנגען, והוא, זאגט דער פסוק, והוא יושב בסדום, ער איז דאמאלס געווען אין סדום, וועגן דעם איז ער אריינגעפאלן מיט זיי. ושבו, און זיי האבן גענומען, שבי, שבו מיינט זיי האבן געפאנגען אויך, זיי האבן געפאנגען דעם לוט, וית קנינו און זיין פארמעגן, בר אחי דאברהם, דער זון פון ברודער פון אברהם, ואזלו זענען זיך געגאנגען והוא יתיב בסדום, און לוט האט געוואוינט דאמאלס אין סדום, און וועגן דעם איז ער אריינגעפאלן און געווארן איינער פון די hostages. ויבא הפליט, און איז געקומען דער געראטעוועטער, וואס טייטש, ס'איז געווען עוג מלך הבשן, ער איז געווען איינער פון די אויבערדערמאנטע פון די פריערדיגע רפאים, און ער איז געווען דער איינציגסטער וואס איז געראטעוועט געווארן, עוג איז ארויסגעקומען, עוג קומט ארויס, כ'הער ויגד לאברהם העברי, און ער איז געגאנגען זאגן פאר אברהם דער עברי, און דא זעסטו די ערשטע מאל מיין איך וואס מען mention ט די עברי, די Hebrew. העברי, העברי, די ווארט Hebrew קומט פון העברי, די עברי, העברעי, יעוורעי, עברי, די עברי פון די אנדערע זייט פון די ירדן, והוא שוכן באלון ממרא הוא האמורי, אויפן פלוין פון ממרא וואס איז געווען די אמורי, אחי אשכול ואחי ענר, זיי זענען געווען ברידערס פון אשכול און די ברידער פון ענר. פארוואס איז important זיי צו דערמאנען? ווייל והם בעלי ברית אברהם, זיי זענען געווען וואס האבן געמאכט א בונד מיט אברהם, א treaty מיט אברהם אז זיי אריינגיין זיין צוזאמען, זיי האבן געמאכט אזא Abraham Accords, דאס איז געווען די ערשטע Abraham Accords צווישן אשכול, ענר און ממרא און אברהם. אבער עס איז דא נאך א פשט איז אז זיי האבן בעלי ברית, זיי האבן decided צוזאמען צו מאכן א ברית. ועשו משייזבו, זיי זיך אלע, זאלן זיך אלע מאלן. ועשו משייזבו, ער איז געקומען דער דער משייזבו דער געראטעוועטער, וחבר לאברהם עברוה, און ער האט געזאגט פאר אברהם עבריה, עברוה, דער דער עברו, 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 דו קענסט עס זען אין אראמיש, והוא שרי ממשרי ממרא אמרוה, און ער איז געווען דעמאלטס אין די פלוין פון ממרא אמוראי, אחי איז געווען די ברודער אשכול ואחי די ענר, ואינון אנשי קיימא דאברהם. וישמע אברהם, און אברהם האט געהערט, כי נשבה אחיו אז זיין ברודער, זיין cousin, איז געווארן געפאנגען, וירק את חניכיו, ער האט אנגע ער האט אנגעוואפנט זיינע וועם ער האט ערצויגן, חניכיו מיינט צו זאגן מחנך געווען, וועם ער האט וועם ער האט אריינגעטרעינט, חניכיו, קוק אריין אין רשי, האסט א רשי דארטן? חניכיו, חנכו כתיב, ער האט אים מחנך געוועזן. זע, זאגט ער, זאגט רשי א אינטערעסאנטע זאך. לאמיר געענדיגט די פסוק קודם. וירק את חניכיו וילידי ביתו, וויפיל מענטשן זענען עס געווען? שמונה עשר ושלוש מאות, 318, וידע ווען זיי זענען נאכגעלאפן עד דן ביז דן. אבער קוק אריין אין רשי, רשי גייט אויס א נייע סוד. ס'איז נישט געווען קיין 318, ס'איז נאר געווען א code. געווען א code. די code איז געווען די 318. וואס מיינט עס? אליעזר האט אים מחנך געווען, ער האט אים געגעבן אלע tricks, ער האט אים אריינגעטרעינט. האט אים אריינגעטרעינט, האט אים אזוי, ווי מ'זאגט, חניך האט אים מחנך געוועזן, פונקטליך וויאזוי צו קענען fight ן, וויאזוי צו קענען deal ן מיט דעם. און אליעזר, פארוואס הייסט אליעזר די number? איז אליעזר איז גימטריא די number. אינטערעסאנטע זאך, די ערשטע מאל וואס זעסט אין די תורה וואס ער נוצט א גימטריא דא. וואס זאגט ער? זה אליעזר שחנכו למצוות, והוא לשון התחלת כניסת האדם, או כלי לאומנות. ווען מען לערנט אויס איינעם צו וויאזוי צו טון, צו צו use ן weapons אדער אדער שהוא עתיד לעמוד בה וואס ער האט ביזן מ'טרעינט, מ'טרעינט, וכן חנוך לנער, מ'איז מחנך א יונגע, חנוכת הבית וחנוכת הבית, ובלעז קורין לו איש trainer, איז trainer, א trainer, קוק אריין דארטן שטייט א trainer, ער טרעינט אים אריין, 18, רבותינו אמרו אליעזר לבדו היה, עס איז נאר געווען אליעזר, עס איז נישט געווען קיין 318 חברה, והוא ממנו גימטריא שמו, פארוואס רופט מען אזוי? ווייל עס איז געווען די גימטריא פון אים. עד דן, שמע אברהם, שמע אברהם, און אברהם געהערט הרי אשתו ואחי אז זיין cousin איז געווארן געפאנגען, וזרז ית אלימאי, ער האט גענומען זיין יונגע, ילידי ביתו, פון די youngsters פון זיין הויז וואס זענען געווען ערצויגן, תלת מאה ותמנין עשר, 318 חברה, ורדף, און זיי האבן נאכגעלאפן עד דן ביז דן, און דא זאגט רשי אז ביי דן איז ער שוואך געווארן, because ווייל ס'איז שוין געווען פאר די future, because ווייל ער האט שוין געזען ברוח הקודש אז זיינע קינדער גייען דארטן אנגרייטן א עגל, א קעלבל פאר עבודה זרה, אזוי ווי ס'איז געווען שפעטער אין די חלק פון דן, פון ארץ ישראל, דן גייט גייט געוועלטיגן, האט מען רופט עס אן די תורה שוין עד דן, אז פארוואס עד דן? ווייל דארטן איז ער שוואכער געווארן און דארטן איז זיין כח געווארן שוואכער. דא זעט מען דא ווי שטארק powerful א פלאץ energy האט. מיט דעם גייען צו א פלאץ צו דאווענען, במקום שהתפללו אבותינו, מען גייט אמאל אין Europe און מען דאווענט, דא איז די הייליגע תפארת שלמה געדאווענט, יא, מ'איז שוין אריבערגעגאנגען אזויפיל מאל, ס'איז געווען דא א mechanic, it doesn't matter, די פלאץ האט א מורא'דיגע קדושה, און די זעלבע זאך פארקערט, די פלאץ וואס מ'האט געטון עבירות, אדער די פלאץ וואס איז וואס מ'האט געהארגעט אסאך מענטשן, ס'פילט, דו גייסט אויף טרעבלינקע, אפילו ס'איז שוין א museum היינט, מ'גייט אריין מאכן pictures, ס'פילט, ס'איז דא א, ווער ס'איז אביסל sensitive קען עס פילן, ס'איז א, ס'איז א energy, so דער פסוק רעדט וועגן דעם א גאנצע צייט, מ'רופט אן נעמען אויף וואס ס'גייט געשען שוין, מ'רופט אן ים המלח, ס'איז נאכנישט געווען ים המלח, ס'איז געווען א עמק חסידים, שיינע gardens, פעלדער, אבער אין time, time איז נאר stuck, אונז זעמיר stuck צו time, time, space און matter זעמיר stuck אויף די וועלט, אבער ווען ס'קומט צו anything out of די וועלט, איז נישט דא אפילו gravity, gravity איז איינמאל דו גייסט ארויס פון דא, די corner, איז נישט קיין gravity, נישט דא, די אלע rules זענען נישט דא. so time, די fact אז אונז זעמיר stuck מיט די idea אז ס'איז געווען, ס'איז און ס'גייט זיין, ס'איז נאר דא ווייל אונז זעמיר stuck צו א זייגער און צו טעג און צו זאכן, but once אונז גיימיר ארויס פון די realm, קען עס זיין נעכטן, מארגן, איבערמארגן, עס איז א געשעעניש. עס איז שווער צו פארשטיין ווייל אונז זעמיר אלע אזוי אזוי אריינגעלייגט אז אונז זעמיר גע wired אז נאר אזוי קען מען אונז פארשטיין. But די תורה קען זיך קליינע secrets דא און דארט און זאגט ער אונז, דאן, אבער ווי עס קען זיין ס'נאכנישט געווען, דאן, don't worry, don't worry. Thank you very much, א גוטע נאכט, see you בעז השם tomorrow morning.